Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Шаерын «Кышкытлыктэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» федерал программая быдэстэм ужъёсты эскерыны кутскизы. Нош ку выльдозы Шаркан ёросысь Быги гуртэ нуись сюресэз? Та юанэн Вероника Ваулина ёрос администрацие вазиськиз. Вордскем дырысеныз 70, дышетон удысэ вамыштэм дырысеныз 50 ар. Та котырес лыдпусъёсты Валентина Ившина пусйиз. «Шунды» огазеяськон покчиослы кузьым лэсьтӥз. Егитъёс «Боко но Моко» куинь серием мультфильм кылдытӥзы. Лемтэйёс сайказы. Та кибы куртчиськон нырысетӥ учыр Кияса ёросын пусъемын, ивортэ Роспотребнадзор. Эмчиос доры быдэ вуымтэ пиналэз вуттӥзы. Солэн энцефалитлэсь прививкаез вылымтэ. Но лаборатория эскеронъёс возьматӥзы: лемтэй висён вӧлмытӥсь ӧй вал. 75 врачъёс но 40 фельдшеръёс федерал программая чаклам сертификат басьтозы. Со сярысь вераз туннэ Кун Кенешысь йылан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Надежда Михайлова. «Земский доктор» программая гуртэ ужаны вуэм врач миллион манет басьтэ. Нош «Земский фельдшер» программая 500 сюрс манет. Таиз программа 2017-тӥ арын кутэмын вал. Нырысь отчы 25 аресозь фельдшеръёс пыриськыны быгатӥзы. Но табере арлыд йылэтэмын. Коньдонэн сертификат 50 но солэсь трос арес тырмем муртъёс басьтыны быгато. Пусйымон мукетыз но: «Земский доктор» программа 2012-тӥ арысен ужа ни. Солэн куронэзъя гуртэ вуэм врачъёс 5 ар ӵоже ужаны кулэ. Но тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, та дыр ортчем бере 30 процентэз гинэ врачъёс гуртъёсысь эмъяськонниосы кылё. Озьы ке но, программа азьланьтэмын луоз. 3 ар ӵоже «Здравоохранение» йӧскалык проектъя шаерамы 3 миллиард манет вуоз. Та коньдон пӧлысь ог люкетэз озьы ик кутӥськоз врачъёслы но фельдшеръёслы сертификат висъяны. Анай капитал нырысетӥ вордӥськем нылпилы но чакламын луыны быгатоз. Со сярысь вераз Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Татьяна Голикова. Али ӵектон правительствоын эскериське. Тодады вайтом, анай капиталъя федерал программа кунын 12-тӥ арзэ улонэ пыӵа. Сертификат сётӥське 12-тӥ яке со бӧрсьы вордӥськем нылпиослы. Та нуналлы капиталлэн быдӟалаез 450 сюрс манетлэсь ятыр луэ. Нош Удмуртиын егит семьяослы юрттон вылысь мукет тыриськонъёс чакламын. Студентъёслэн семьяоссы нырысетӥ вордӥськем пиналзы понна 100 сюрс манет басьтозы. Коньдон чакламын «Демография» йӧскалык ӵектосъя. «Кышкытлыктэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» федерал программая быдэстэм ужъёсты эскерыны кутскизы. Нимысьтыз кылдытэм комиссия кык арнялы одӥг пол сюресъёсты эскероз. Нырысетӥ эскерем сюрес Ижысь Октябрьлы 10 ар урам. Татын асфальт шобрет толэзь чида, адӟисько тросэтӥ пилиськем интыос. Дыр ортчыса соос эшшо мургес луозы. Не может быть никаких оправданий. Это может быть только объяснение причин. Мы с вами говорили, погодные условия, какие-то климатические зоны, солнце не с той стороны посветило на эту дорогу, и поэтому она, да, развалилась, и так далее, и так далее. Есть очевидный результат. Дорога, которая должна была быть в идеальном состоянии, в таковом не является. Чья это вина? Это вина подрядчика. Подрядчик обязан устранить это за свой счёт. Мийым та ик подрядчик Ижкарысь укмыс урамъёсын сюресъёсты лэсьтӥз. Соосты но одно чаклалозы. Но али та предприятие кивалтӥсьёс веразы ини: шекъёс шараямын луизы ке, соос тупатозы. Но туэ выль уж борды уз ни кутске. Уго туж чурыт куронъёс. Солы луыса ик Ижкарысь сюресъёсты лэсьтон вожвылъяськонэ одӥг предприятие гинэ пыриськиз. Кивалтэтын пусъё: сюресъёсты лэсьтонлэсь ӟечлыксэ туэ но рос-прос эскерыса возёзы. Одӥгез комиссия улӥсьёслэн вазиськонъёссыя ужалоз. Кыкетӥез туннэ сямен ик кык арнялы одӥг пол сюресъёсты эскеронэ поталоз. Туннэ ик пусъемын вал: комиссия мийым лэсьтэм сюресъёсты сяна чаклалоз ньыль ар талэсь азьло выльдэмъёссэ но. Ярослав Семёнов валэктӥз: соосъя но гарантия сётэм дыр йылпумъяськемын ӧвӧл на, нош шараям шекъёсъя ужъёсты быдэстыны подрядчикъёс кулэ луозы 31-тӥ куартолэзёзь. Лена Слесарева, Альбина Гареева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Сюресъёсын секыт Шаркан ёросын но. Кылсярысь, Быгиын улӥсьёс кема дыр ӵоже сюрессэс тупатыны куро ни. Ку воштӥськоз югдур, юанэн ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Но ӵапак съёмочной группа лыктон нунал азьын Быгие мынон сюресэз бадӟым трактор волятэ. Буквально понедельнике вал даже, ну, сантиметров 70 колеяос. Ярам ай, вӧлятӥзы, Быгиозь телеканалэн автомашинаеныз пырыны секыт луысал. Со сярысь туспуктэмъёс верало. Сюреслэн тужгес урод люкетэз Шегьян гуртысен Быгиозь, со ог вить иськем. Сое нуналлы быдэ ортчыны кулэ школа автобус но. Шегьянысь 40 пала пиналъёс Быгиысь дышетсконние ветло. Ныркос-гопос интыосын отын автобуслы школа дорозь мыныны туж секыт луэ. И родительёслэн тоже сюлмаськон кылдэ, пиналмы гуртэ обратно бертоз-а, уз-а шуыса. Школа автобусэн адямиослэн гуртсылэн палэназ потыны быгатэмтэзы сяна, татын мукет ужпум но сылэ. Быги гурт элькунын гинэ тодмо ӧвӧл, со финн-угор дуннелэн нырысетӥ шоркарез но луэ. Татын арлы быдэ калык куспо «Быг-быг» фестиваль ортче. Соин гуртэ нуналлы быдэ туристъёс но курисько. Но тулыс но сӥзьыл вакыт куноослы сюрес ворсамын. Тросэз куноосмы верало туж урод сюресъёсмес. Кыдёкысь туристъёс но тани лыктыло. Вань аслам машинае, но вот Быги гуртозь туж сюресъёсмы уродэсь. Берпуметӥ субботае машинаен потыны гинэ быгатӥ, ветлӥ, али машинае корка дорын сылэ. Наталья Воронцова сюресъя секыт югдур сярысь вераса, ёрос администрацие, сюрес возёсъя но транспортъя элькун министерствое, Кун Кенеше гожтэтъёс ыстылӥз. Но валэктонъёс ӧвӧл, шуэ кышномурт. Берлозэ сюрессэс 2014-тӥ арын тупатӥзы, но кемалы ӧз чида, верало улӥсьёс. Шаркан ёрос администрациын верало, туннэ урод сюресъёсъя трос вазиськонъёс вуо. Туэ трос лымы усиз бере, сюресъёс мускытэсь луизы. Нош соос бадӟым автомашинаослы ворсамын ӧй вал бере, колеяос но кылдӥзы. Но администрациын оскытӥзы, ужъёс туэ кутскозы, нырысь Шегьянозь сюрессэс лэсьтозы. Дорога — это республиканского значения, региональная. Участок автодороги 2,3 километра включён в план реконструкции в соответствии с программой устойчивого развития сельских территорий. То есть федеральное финансирование, республиканское софинансирование. Проектом предусмотрено асфальтирование этого участка. Та программа улсын ик Шегьянысен Вуж Быги гуртозь но сюрес воштӥськоз, асфальт вӧлдэмын луоз 2020-тӥ арын. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Элькунысь антимонопольной служба жаг поттэмлы но одӥг кужымлы дуннэз одӥг тыриськонэ огазеямез эскере. Соос доры ӝожтӥськон вуиз. Али кылем-мылемъёслы тыриськон одӥг кужымен огазеямын. Кагазъёс «Энергосбыт Плюс» компаниысь вуо. Ӵапак та компанилэн Киров улосын ужась ёзэтэзлы антимонопольной службаысь алон вуиз ни. Нош табере эскерон уж дорамы но ортче, вераз элькунысь федерал службаен кивалтӥсь. Елена Стерхова пусйиз: ӝожтӥськонын гожтэмын, шаерын улӥсьлы дыкужым шуыса счёт усьто, нош платёжкаын одӥг интые кӧня ке тыриськонъёс вуо. Солы луыса ик валантэм югдур кылдэ: кӧня дун тыре адями жуг-жаглы, нош кӧня дыкужымлы. Шаерысь музъем кузёос бусыосазы борщевик алям понна кыл кутыны быгато. Мимала Россельхознадзорлэн элькун управлениысьтыз ӧнерчиос кык кузёослэсь кылзэс юазы. Тулыс соос жаг будоосэн нюръяськон ужъёссэс кутскыны кулэ луозы. Привлекатьтэмын вал ответственностьлы одӥгез со Увинской районысь физическое лицо, бусыын будэ вал борщевикез, мукетыз Глазовский районысь сельскохозяйственное предприятие, со музъемез басьтӥзы одӥг ар талэсь азьло гинэ. Соин ик ми соослы сётӥм предупреждение, но соос сразу мера предпринятьтӥзы, соос выро быдтыны со борщевикез. Туннэ нуналлы соослэн басьтэмын ини пестицидъёссы но, гербицидъёссы но, чтоб тулысысен обработать карыны кутскыны со музъемзэс. Пенси страхованиея одно сётӥськись свидетельствоос, мукет сямен СНИЛС, табере кагаз яке электрон справкалы воштӥськозы. Вож пыръем буёло чурыт плёнкаен шобыртэм ужкагаз табере уз сётъялэ ни. Со интые страховой лыдпусэн нимысьтыз счёт усьтэмын луоз. Ӵапак отын котькуд адями сярысь ивор утиськоз. Азьло аръёсы сётэм свидетельствоос ужалозы, соосты воштыны кулэ ӧвӧл. Нош Росстат бадӟым юалляськонэз ортчытэмез бӧрсьы йылпумъянъёссэ шараяз. Одӥгез лыдпус семьялы толэзь ӵоже улыны кулэ луись коньдонэн герӟаськемын. Юалляськонэ пыриськем 60 сюрс пала адями вераз, со 58 сюрс манетлэсь ичигес луыны кулэ ӧвӧл. Юалляськонлэн йылпумъянъёсыз верало: Россиын улӥсь семьяос пӧлысь ог 80 процентэз нуналлы быдэ кулэ луись вузъёсты но басьтыны шугъясько. Но вераны кулэ мукетсэ но: 2016-тӥ арен ӵошатыса, таӵе юалляськон берлозэ ӵапак та арын ортчытэмын вал, туэ югдур умойгес луэмын. Росстатлэн ивортэмезъя ик, трос пинало семьяослы толэзь ӵоже улыны 80 сюрс манетлэсь ятыр уксё кулэ. Егит семьяослы 70 сюрс пала. Нылпиоссэс огназы будэтӥсь анайлы яке атайлы 60 сюрс манет. Нош пенсионеръёс веразы, соослы толэзь ӵоже улыны 38 сюрс манет тырмыт луысал. 70 ар вордскемез дырысен, дышетон удысэ вамыштэмез дырысен 50 ар. Сыӵе бадӟым лыдпусъёсты пусъе педагогикая тодосъя кандидат, Удмуртиысь сӥё-дано дышетӥсь Валентина Ившина. Соин пумиськылӥз Светлана Добрякова. Ӟечбуресь, Валентина Михайловна. Умоесь. Возьмаськом ни ми тӥледыз. Удмурт Кенеш огазеяськонын Валентина Ившина куно ӧвӧл, со кулэ адями. 70 аресаз но интыяны пукыны валасьтэм, туала улонын ӵош вамыштӥсь ӧнерчи. Со ассоциацилэн Ижкарысь Октябрь ёросысь ёзэтэныз кивалтэ. Таяз радэ но ӵектосъёс сярысь вераськон мынэ. Кылем арын мытэмез пайдаен берытскиз, сое туэ азьланьтыны чакламын. Ӵектос шаермылэн кунлыкезлы инъет сётӥсь куинь муртъёслэн синпелетъёссылы сӥземын: Иосиф Наговицынлы, Тракай Борисовлы но Кузебай Гердлы. Ваньмыз синпелетъёс Октябрь ёросын интыяськемын. Пиналъёс бордысен кутским. Со синпелетъёсын тодматскон, виртуальной экскурсиос бордысен, о ведь, собере соосты отчы муры выйытыса, даже со памятникъёс борды, тани, шуом, буре вайыны сяська поныны. Соин аслаз вань, о ведь, шуом, культураез, кызьы со сяськаез поныны кулэ ведь. Отчы лыктэмзылэсь азьвыл соос сомында бугыръяськизы интернетын. Али вераны луэ: синпелетъёс дорын шара лыдӟонъёс, митингъёс, утялтӥськон ужъёс Ижкар школаосын дышетскись пиналъёс понна юнме ӧз ортче. Валентина Ившина шаерамы но солэн палэназ тужгес но тодмо луиз кылем даурлэн 90-тӥ аръёсаз. Со 15 ар ӵоже калыкез дышетонъя министерствоын йӧскалык школаосты азинтонъя ёзэтэн кивалтӥсь луыса ужаз. Ас вакытаз трос кылдытӥзы ведь отын, «Сайкан» ансамбльёс но кылдӥзы, гимназиос, школаос, нылпи садъёс кылдытэмын вал. Самой со «Вордскем кыл» журнал, озьы ик Валентина Михайловналэн кичӧлтэмезъя, озьы ик со кылдӥз. Соин ик туж трос вераны луэ Валентина Михайловна сярысь. Ужезъя гинэ ӧвӧл, адямилыкезъя но. Кызьы шуэ Валентина Ившина, соку одӥг кыткетын ужазы тодосчиос, журналистъёс, дышетӥсьёс. Удмурт кылэз азинтонъя кичӧлтонъёслы дурбасьтылӥзы дышетонъя министерство, кивалтэт. Озьы 98-тӥ арлы 300 интые 425 удмурт школаос луизы. Нылпи садъёслэн лыдзы 110-лы йылӥз. Мыным потэ, вот та сыӵе со ми аръёсы ӝутӥськем мылкыд, малы ке но усемын дыр, синэмын со шӧдӥське, вот сыӵе мылкыд вань, мон уже аслам ужам опытысьтым сое верасько. Со кызьы ке но лапкемын со мылкыд, мыным потэ, сыӵе огазеясь ядроез ӧвӧл ни отын вот. Туала югдур сюлмаськытэ Валентина Ившинаез но, могӟетъёс уг пукты. Яратоно калыкез понна Удмурт Кенешын, пиналъёс понна проектъёс пыр пайда ваяны быгатэ бере. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Финн-угор калыкъёслэн сиён-юонъёссылы сӥзем «Быг-быг» фестивальлы дасяськонъёс кутскемын. Туэ ческыт ужрад куатетӥзэ ортчоз. Быгы гурт котьку сямен пӧртэм улосъёсысь, кунгож сьӧрысь куноосты пумиталоз. Туэ чакламы пыртыны фестивале пиналъёсты но, малы ке шуоно, тани егитъёс вал, ведь мӧйыос пырисько вал, нош пиналъёсты но кызьы но ӧм на ик кыске вал бордамы, соин ик «Пичи шеф» шуыса нимаськоз со конкурс, кытчы пыриськыны быгатозы пиналъёс, садике ветлӥсь пиналъёс, бадӟымъёсыз, шуом, 6-7 аресъем. Туэ фестиваль быдэсак Быгы гуртын ортчоз. Сиён-юонэн герӟаськем интыос сяна ужалозы вумуртлэн, нюлэсмуртлэн но лудкузёлэн площадкаоссы. Озьы куноос удмурт калыкен осконъёсыныз но тодматскыны быгатозы. «Быг-быг» фестиваль котьку сямен усьтӥськоз пӧсьтолэзе. Удмурт мультфильмъёслэн лыдзы йылӥз. Егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы кичӧлтэмен удмурт пиналъёс эшшо куинь мультфильм учкыны быгатозы. Мон сизьгубиослэн эксэйзы, Пурысь Йыр. Нокыӵе но чер но уз улля монэ та гулбечысь. Валтӥсь геройёс Моко но Боко, соос пыр пӧртэм улон учыръёс возьматӥсько. Выжыкылэз гожтӥз Лия Малых. Мультфильмъёсты лэсьтыны оскемын Москваысь компанилы. Соос ар ӵоже ужазы. Нош али мультфильмъёсты ӟуч но англи кылэ берыкто. Вераны кулэ на, «Шунды» огазеяськон та ужез быдэстӥз президент грантлы луыса. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.